Kardom, Karbi Anglong arat do-an. Pini neli ahin pen tame laso video aphan masap apor en ingtung. Aphrangsi arlo klembom songpho atum aphan neli ahin pen tame kardom pajir-iklo. Lapen alanglitum aphan ethe thini vet tame neli ahin pen tame kachorju kangtung lapen ning aklong alam kachethandun kangtung. La the thini pensi neli laso video abang pajut-ik kokji. Kechengsi abang ke lahenlo. Ilitum Karbi Anglong arat kar-i, mate Karbi Anglong arat akemang, rat chari asong pen chenglok, social organization pen chenglok, student organization pen chenglok, sitame ilitum akemang kangtuinei labang ke ilitum Articles 244A henlo pu nanglitum kadokave anta chinilo. Lasi non kevangji apor ahut non herjong ilitum Assam Chief Minister pen pangdakponlo je songpho risim kangtang ke-ot atum alanglitum prapjin pen Karbi Anglong aphan lamdon kachetokji aphan atarik at arni pangdakpo pusi ilitum social media mate news mate kaprek a-source media platform pen arjupon longlo. Labangso alamdon kedoji labang ke ahin pen langlo pulo tangte ining arong meme. Sitame songpho risim ke-ot, risim kangtang ke-ot asong ilitum Karbi Anglong along pen alanglitum akemang aning arlo chesekponlok lake 244A abang ke dolo pusi nelitum ning theponlo. Puvoiphit sitame non lamdon chetokte ako abang ke ilitum Karbi Anglong arat atum aphan, social organization aphan, student organization aphan tame alanglitum ahin pen kopisi akemang along ketokdunji ma, kopisi alanglitum a-demand charter ma, labang ke ilitum rat aphan non amat ke nangpachiniponpedet lasonsi ilitum thekpon longlo. Lasi government ahin mate intelligence atum ahin pen abang ke social media along punoi, news along punoi paklangponlo je kopipi alamsi kachetokji ma, kopipisi hadak a-draft along kedo ma, labang ke ilitum aphan nangpaklangponlo. Lasi haladak social media mate news along keklang a-source pen ateng pulo tangte labang ke ilitum aphan Articles 244A alam ta hadak ave. Lapen kedoji kalisi ilitum aphan kelongtang non ilitum charibom ibom a-Sixth Schedule labangso ajakong abang kapabopji aphan abangsi ladak ke ethe thini alam sitame ilitum thekpon longlo. Lasi nelitum ning chethe-o, nanglitum ningkan 15 ningkan 20 rat aphan nangkachesongpi, nanglitum ahem, nanglitum arit, nanglitum adon arap, nanglitum chibikok sitame nanglitum la Karbi akhei aphan nangkachesongpi pu pensi nanglitum la ningkan 20 ningkan 15 tame nangtum habit haram dolo. Pini arni labangso alamdon kachetok ahut abang ke nanglitum akemang alam jongsi nanglitum chetinipondet pulo tangte labang ke kevangjilang apor ahut abang ke nanglitum aphan Karbi arat mate Inglongso arat atum an abang ke a-blame nangkipi thedungji pusi nelitum mathapon. Athe nelitum matha, nanglitum amat tame, nanglitum alamdon along Articles 244A mate state within state alam abang ke jongponveksi kangtung pu abang ke chinipon. Sitame government atum jongsi aning hanghe pulo tangte nanglitum kedamtang ahut ilitum Karbi Anglong along assembly election aphrang aphrang Amit Shah kevang ahut ason nanglitum hadak chetongdundedet, lapuson ta nanglitum keklemji ajakong dolang. Jongsi nanglitum labangso jongsi nangtum chepajokdun un-e le putangte, nelitum rat atum kamatha kesung abangke lahenlo. Ilitum kedotang a Sixth Schedule, ilitum kedotang kacharibom a council along ajakong, labangso ajakong abang nangtum pabop kangthudet nang abangsi nelitum kamatha. Lasi nanglitum aphan isi thedung kachinongri ke lahenlo. Karbi Anglong arat lapen Inglongso arat do-an nanglitum aphan isi kachinongri thedung ke lahenlo. Ilitum akemang alam jongsi ave le putangte, halaso accord abang, mate halaso agreement abang, halaso contract abang nanglitum chesaidundedet ra, nanglitum rat atum along vang-ot, rat atum nanglitum aphan thedung pen nanglitum aphan jakong nangkepidunji aphan labang chesikding si do. Lasi nelitum pu angtung abang lahenlo. Ilitum Karbi Anglong aphan lamdon kachetok angkung hini dam-etlo. MoS ta ingkung isi damlo. MoS kachetok pen ta ilitum thang kechun ta ilitum thekpon longledetlo. MoU ta ilitum che-sign lo. MoU che-sign ta ilitum kechun abang chetheklongledetlo. Lasi non labangso lamdon along abang jongsi ilitum ako kapaphludun thup lo tangte, labangke ilitum kevangji lang apor abangke phere meme khangjangpo pusi nelitum mathapon. Lasi nelitum ahin pen nangtum aphan kachinongri ke lahenlo. Ilitum aphan nangkepitang ajakong abangke chepangbokang nangne. Ilitum kangtuinei mate kangdainei jongsi che-ot thipji pulo tangte, Articles 244A abangke ilitum chokpon longvek nangji pusi nanglitum mangpon nangpo pusi ning theponlo. Si la-ansi neli lam jai tonkoklo, kardom.